तुम था तहाई कर बेंगलोंग का इलेक्शन दो पोपु सिता नीली जोंगजू के थेगलोंग के कर बेंगलोंग के इलेक्शन आवे कुपिये पद्मा पुलोते इलेक्शन आलार कर बेंगलोंग के कॉर्पोरेट लीडर कचेंगवाई अमाई सिदुजी कुपिये पदलो पुलोतंग ते नीली के थेगलोंग नॉन दोबोम कचारी अ पार्टी बीजेपी ला पेंदाक नॉन ला के क्लांगतान इलेक्शन की थुरजी पु अ पार्टी ला पेन अलीदाव सतुम अ मैनिफेस्टो लोंग Kaya diman avi. Kardom donatum, putot welcome back lo lindok ricu channel lo. Ilitum pini cethanam lo nang sarsing inglang. Komad lo nang litum kacini ne tum ta dolang mate kacini atum si ke ongpo. Alang like khai ka chesong along ke karjap thip. Mate khai ki sung along ke ka kita me ka cheklang dun vera bang phulo. Sarsing inglang yong si nang litum chining tung duk lapen nang litum Facebook long pusita me profile long yong si dam lo plote alang like khai ka chesong khai ki sung alang li labang so alamarjan loksi adak theklong ji lasi nang litum chini dam me khai kaching hona bang phuat tumhan ilitum man peng ki pikenang sat alang li non pining surini ra ingkora throk MLA killik along mate MLA killik long ka chesong mate kachipate du na tumhan lam thi ka paklang dundu arpu kachirai kang tung lapen hai det api pusita me tangka maha ke wan thekji khaya ki sungke pajokun e lapen pachun thekthi ilitum karbietum kenangji hemprek lapen PGR vijar punon pachun un e pusipu alang litum tangka maha ki yong si hai det luprote tangka maha ke wan thekji sita khaya ki sungke pachun thekthi pusi alang litum kaningje lasi labangso kaningje lam ilitum arjudun sinang mate ilitum kelang pajudun hur sinak ilitum kachini dun kenang sot lapen ilitum tame kacharli dun kenang sot anja video le lang pilone Kardong asam kang pi election ke do phan election commission pen update pang dak ko diget lo lasi ilitum ma tha hai kar benglong ta election do popu sita nili jongju ke theglong ke kar benglong ke election avi kupiye podma pulote election alar kar benglong ke corporate leader kachengwai amai siduji kupiye podlo pulotang te nili ke theglong non dobom kachari a party BJP la pendak non la ke klangtan election ki thurji pu a party la pen alidaw satum a manifesto long kaya diman avi kaya diman poteno jasemet langdam nang westkar benglong along la give and take pualam 1547 square kilometer jitu meghalaya phan pideji pu asama government pen meghalaya government ang bong so kache top anlu la so MOU give and take MOU ka cancel ji kwa agenda avideji kini bange khe demand lo western benglong duaramla constituency long ki do 18 PS Pujai district parlu pondet la pen ganing kanwang dak panchayat election nang bikok piti la si la so border protection made kar benglong along li district kapre tum pon long li kwa agenda la ta avideji ke thoma bange khe demand jasemet la angtan ben ke wang amat aron re pen nang tuhup kar benglong long PGR along ta aron re pen nang tuhup PGR along ta aron re pen nang tuhup government along li long ta angtan pen wang ma aron re pen nang tuhup forest along li mukha long ta angtan pen wang ma aron re pen nang tuhup halai tumhan katharle ji pu khe diman a agenda bang BJP la pen ke dak election ki thurji pu a party tum agenda long lai bang ke avideji la pen ke sona taxi dak gorengang ho elam jasemet dak SD Hills loke thek ariso ejang qualified youth satum sakuri a protection daladak a guarantee da avideji pusinili bang ke theglong la pen akoi sige theglong bang ke ili tumara tumamata khe adiman kapa chunji aphan khe issue kapa chu theki aphan le ilitum election je ilitum vote che jok nang la pen ke ilitum candidate chi pilo nang kurat pele chengwaita ara tumta buji je det si ke ongji la si non la bangso MLA election pen opine thedung ka chelar doji la pen opine isya ke me ang thek ke klang doji punili thekdam longli la so posi daga bangke election alar election pulotang te songja nokpe ka chingwai
เคกับปเชรีจีพันอินุดกิมิเซนบังผู้กะเชงไวฮาลาบังโซprocess upon the electionผู้บังแกกีผู้ดำสิตาla so bang ni liladak thek longli a potsi ili tumara da tumta inti tharmit a joine si vote jogji khe a issue phan ke vote jogji daji la pen tangka maha kumar longma kidu hor o kumar ma ka khwai un hala so party la pen hala so candidate phan si vote bang ke jog dun leji a potsi noning phoi a election na longta khe ke mang ki chunji pu bang ke nili thek dam longli a potsi la ke election alar lake corporate leader kachengwai amai pusi nili bage jongdun igrong lo pardon ahok donatum ilitum kenangji ke hemprek lapen aron rep en ke dua tumhan lung nangji lapen kichi aso tumhan voter list pen in than et nangji sita non kachipati ji atum pusita me lapuson claim kledet na pu alangli kamatha pen ke than kapachini do na pot alangli phanda churup pik nangji lapen alangli ke kai kita me khai ki sunglongsi karjap thip abang phu nili kache chardam mate nangli tumda che chardam ji alangli vgr long kache songlong ta alangli ke arjap dum thip lapen aprangman kapre lapen owe ki mi tumhan pusita me mesen alam ke than nangli tum arjulong ji lapen nangli tum chining tung dok bote alangli profile long damon alangli long la puson lam jumesen ilitum karjulong doji lasi pinia video la anchola donatum jongsi langmisen lapen nangli tum nilip hanning ching sampik lote like comment a pikang non teniri non lapen share non labang so video karbiang long pache thang lon ande do mi thak mi kardom kurang thu